Rebbi deg yemma ay d-luleɣ. Sidi n baba i s-ikkren. Deg Rebbi deg yemma ay d-luleɣ. Sidi n baba i s-ikkren. Lxir-nwen ar d awen-t-rreɣ. A lwaldin-iw ɛzizen fell-aɣ. A lwaldin-iw ɛzizen fell-aɣ. Deg Rebbi deg yemma ay d-luleɣ. Sidi n baba i s-ikkren. Deg Rebbi deg yemma ay d-luleɣ. Sidi n baba i s-ikkren. Axxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, tanemhalt n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, yakk tɣiwant n Buqbil, rran tajmilt i ucennay Ayt Meslayen di sin wussan, 19 yakk d 20 si Bujenber 2013. Ayt Meslayen, i widen ur t-nessin ara, d yiwen ucennay seg icennayen n tmurt n Leqbayel, i ilulen deg wass n 3 nuvember 1944 di taddart i yesdurin isem-is n tẓuri, At Meslayen, di tɣiwant n Buqbil. S yisem-is aḥeqqani, Ɛemran neɣ Yidir Ben Ḥebbuc, d yiwen si tgejda n ccna n teqbaylit i yebdan amecwar-is n ccna deg useggas n 1971. S tezlit Tḥemmleḍ-iyi ḥemmleɣ-kem, tajmilt i d as-yuɣalen ass-agi, usan-d ar ɣur-s ṭṭaqa imeddukal-is inaẓuren, d ayen ara d-nwali s ttfaṣil di lreportaj-agi i d-nessekles deg uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer. Lawan, ilmend tagi d uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer di Tizi Uzzu. Yiwet tejmilt i ɣ-yessefṛḥen aṭas, aṭas, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Wigad i d-yurganizin l'hommage-agi, f uqerru-nsen amezwaru d Hadi Weld Ɛli. Tajmilt tameqqrant i Hadi Weld Ɛli, akk inaẓuren i d-iruḥen dagi, yakk ama d kenwi, ama d la télévision, ama yakk les journalistes i d-iruḥen dagi, ama d leḥbab i d-iruḥen s lqerb neɣ s lebɛid, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tessefṛḥem-aɣ aṭas, aṭas. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen ɣef leqdic i tqeddcem. S waya kan si tezmert teqbaylit ad tali, tamaziɣt ad d-tifrir zdat ugar ɣef wiyaḍ. Ass n wass-a kan d ass i d aɣ-d-yessemlalen da kan tuɣal-as tejmilt i yiwen unaẓur d ameqqran, ɣas ulamma iruḥ netta, ayen akk i yexdem mazal-it yella yid-neɣ, ɣas ulamma daɣ makken nekk s timmad-iw ur ddiɣ ara yid-s aṭas, d acu kan deg yiwet n tama, nekk yid-s. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i kra n win i d-yettmektin akka kan anaẓur yecban wakken ad d-yettmektin yal anaẓur, aladɣa kenwi, s umaṭṭaf, yani, keččini i yettazzalen akka si tama ɣer tayeḍ ula d keččini akkenni ad d-teskelseḍ wa tawiḍ, yani, ttbut n wiyaḍ neɣ cchadat n wiyaḍ, i wakken yal yiwen deg-neɣ mkul tikkelt i ara yestufu, mkul tikkelt i ara yizmir, ur ilaq ara ad nettu ayen i xedmen inaẓuren-agi i tutlayt taqbaylit d yiles taqbaylit. Tanemmirt tameqqrant. La radio yani, ça fait plaisir, la radio yani. Nusa-d ar yidles Mulud Mɛemmri, la maison de culture de Tizi Ouzou. Nerra-yas tajmilt i Ayt Meslayen, Allah yerḥmu, d ameddakel-iw. La zik les années 70, la nettxiḍi nekk yid-s, c'est des tailleurs. Nemyussan aṭas, nexdem akkenni dagi i Lezzayer, nexdem di Fransa. C'est un chanteur, yani, c'est un bon chanteur, u d aḥnin, u d argaz lɛali, u ad s-neṭleb ṛṛeḥma, Allah yerḥmu, u Allah yerḥem lecyax i yemmuten, u gad i yeddren, ad sen-izɣer s Ṛebbi deg leɛmer, ncallah, u tanemmirt. Barak. Wazib Muḥend Ameẓyan, Acar Maǧid, Lḥesnaw Amecṭuḥ, Rabeḥ Uferḥat, Muḥemmed Cemmun, d waṭas inaẓuren i d-yusan ɣur tejmilt n usmekti n gma-tsen Ayt Meslayen. Imi d widen i d-yennan belli Ayt Meslayen mačči kan d menwala, Ayt Meslayen d win yecnan ɣef tmeṭṭut, d win yecnan ɣef lɣerba, d win yecnan ɣef lespur, u d win yecnan ɣef tsertit, d wayen d-icudden merra ɣur lumuṛ n tudert n wemdan s umata. Imi d win i d-yennan: "Skud mazal isufa, mazal times, Mazal tilufa yezzuzunen iḍes, mazal ɛemren leǧyub nekni neṭṭes. Ufan zzher-is d asɣar, ad t-yenjer meqqar, tagelzimt deg At Yanni. Tagelzimt deg At Yanni. Ɣur-i lǧib d aneqqar, iflas i tɣemmar, mi greɣ asurdi yeɣli. Mi greɣ asurdi yeɣli. Ya tiqcicin a sut lɛar, ɛecqent deg umɣar. Ǧǧant wi llan d aḥcayci, teḥluḍ, teḥluḍ, ad teḥluḍ ncallah, ad teḥluḍ ncallah. Di tazwara, axir fell-akent, axir fell-awen. Merḥba yes-wen, merḥba yes-wen. Uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tanmehla n yidles, taɣiwant Uqbil, ad as-iniɣ lɛeslama yes i uselway n tɣiwant Uqbil, i d-yusan bac ad yeḥḍer di tejmilt-agi i d-nhegga i wakken i yiwen anaẓur d argaz s wazal-is, s leqder-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ayt Meslayen. Lɛeslama-ines akk i twacult-ines i d-yusan, nefreḥ i d-yusan i wakken ad ilin d nutni i lmendad n temlilit-agi i yesɛan azal d ameqqran, yal tikkelt neqqar-it-id deg umezruy n leqdic adelsan dagi di lwilaya n Tizi Uzzu s lekmal-ines, imi d timliliyin anda i nettarra tajmilt, nesmektay-d udmawen icebḥen, udmawen i d-yeǧǧan d agerruj i yidles azzayri s tmaziɣt. Diɣen ad iniɣ lɛeslama-nsen akk i wigad d-yusan si tuddar n tɣiwant Uqbil neɣ deg waṭas n tuddar dinna di tɣiwant, ama d Uqbil, ama d tiɣiwanin i yellan qerbent-d ar Uqbil, i wakken ad nutni ad ilin i lmendad n wazal-agi neɣ n ccan-agi, leqder-agi i as-nga ass-agi i Ayt Meslayen. Aṭas n tdukliwin i d-yusan, aṭas inaẓuren i d-yusan, aṭas imawlan isallen i d-yusan. Yal tikkelt ttilin-d s ṭṭaqa i wakken-nni ad d-inin leqdic-agi ilaq ad nutni ad as-fken afud, u ad ilin yid-neɣ, imi d yiwen leqdic imi nga ccan d ameqqran, axaṭer deg mi ara yebdu useggas, alamma d taggara useggas, nettextiri, mačči nextiri, axaṭer inaẓuren sɛan leqder merra, sɛan ccan merra, lameɛna yal tikkelt neqqar-as ur nezmir ara, ufan Rebbi ad sen-nerr tajmilt i merra, akken ma llan, s lekmal-nsen, meqqer, meẓẓi, yedder neɣ yemmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Lameɛna, ayagi teẓram d awezɣi, ɣef wayagi ttilint-d kra n tejmilin. I diɣen, aseggas d-iteddun di lehna, ncallah, 2014 diɣen, ad nkemmel di leqdic-nneɣ s lemɛawna akk n wigad iḥemmlen iqeddcen i yidles. Rabeḥ Uferḥat netta diɣen s yisem-is d anaẓur, lameɛna s yisem-is iqeddec di syndicat des artistes, yettak-aɣ-d yal tikkelt afud, akk les artistes merra, i ɣer ara nesseqsi, i ɣer ara nessuter, mi ara nexdem leqdic icebḥen, yecban wagi, ttilin-d yal tikkelt i lmendad. Dɣa Tizi Uzzu, deg wussan-agi, snat n tejmilin i yuɣalen i sin inaẓuren, cebḥen aṭas, aṭas, am akka d-neqqar, xaṭer llan igad, mi ara d-tili temlilit yecban tagi, aṭas i d-yeqqaren inaẓuren ur ten-ttmektayem ara, mecki ara ilin ddren, ḥaca ma mmuten kan. Nekkni neqqar d lwaǧeb ad d-nesmekti anaẓur ma ulac-it, la, d lwaǧeb diɣen ad d-nesmekti anaẓur di lḥayat-ines. Ɣef wayagi, ussan-agi, deg uxxam umezgun Kateb Yasin, timlilit tis 11 umezgun s tutlayt n teqbaylit, tadukli tadelsant amezgun Ǧerǧer, yakk tanmehla n yidles d axxam umezgun Kateb Yasin, nerra-yas tajmilt i Nna Ǧamila. Ǧamila d yiwet n tnaẓurt mechuren aṭas, aṭas di lfenn-agi azzayri. Ɣef wayagi nettat mazal-itt tedder, ad tt-yessebṣer Rebbi di leɛmer. Ass-agi d nnuba i wakken ad d-nesmekti yiwen unaẓur yeǧǧa-d imeslayen igerrzen, imeslayen iwenɛen, d yiwen unaẓur i ixedmen aṭas, aṭas i wakken ad isegmu idles azzayri, ad isegmu ccna n teqbaylit, ccna n tmaziɣt. Ɣef wayagi ad d-iniɣ i twacult-ines, nekkni aql-aɣ yal tikkelt mi ara tili temlilit yecban tigi, llufan, armi ilaq ad nettili, ad nettemɛawan, u diɣen tiɣiwanin aṭas diɣen yal tikkelt ma tent-nessuter, ttilint yal tikkelt ibeddan, u ad t-id-iniɣ dagi zdat-wen, aselway n tɣiwant Buqbil, yal tikkelt mi ara t-nessuter, yettili di leqdic adelsan, dɣa amenzu n nuvember-nni iɛeddan, tella-d yiwet n temlilit diɣen s wazal-is dagi deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, imi donc netta yal tikkelt nxeddem des journées nationales du chant patriotique, donc avec des scouts du village n Uzemmur. Yettili di lmendad n terbaɛt-agi, d ilmeẓyen, d tilmeẓyin i icennun ccna n tayri n tmurt. Ɣef tazwara n temlilit-agi, donc ahil meqqar, donc ad yili dagi deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, ama di tzeqqa tamecṭuḥt, ama dagi di temzikkin i t-id-nexdem dagi i lmendad n leqdic-agi, ama d yiwet n tmeɣra ad yilin di tzeqqa tameqqrant dagi deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, usan-d inaẓuren d imeddukal-is, leḥbab-is, d wigad iɛacen did-s, d wigad ixedmen yid-s, kul yiwen neɣ kul yiwet s yisem-is, donc mačči d yiwen, mačči d sin, ad ten-id-adreɣ, lameɛna ad ten-twalim cwiya akkagi, imi donc il y aura donc un témoignage au niveau du petit théâtre, u ad ten-twalim diɣen dans l'après-midi, puisqu'ils vont chanter donc des chansons d'Ayt Meslayen. Ayt Meslayen yuklal ad as-tuɣal tejmilt issulfen, imi d yiwen urgaz i d-yeǧǧan aṭas n leqdic i d-irnan afud i ccna n teqbaylit. Acku d yiwen unaẓur i yessersen afus-is ɣef yal ṣṣenf si leṣnaf n ccna yellan di ddunit, bḥal le moderne, le folklore, le cceɛbi, le disco d wiyaḍ nniḍen. Aql-i weḥleɣ di lmuja, lmuja tezzi yes-i, mi kem-ẓriɣ. Akka i ikemmel amecwar-is n tẓuri gar lɣerba yakk d tmurt, gar udabu yakk d tmetti, gar-as yakk d waṭṭan-is i yeglan s terwiḥt-is, ass n 21 di Bujenber deg useggas n 2000. Tajmilt n wass-agi d tin ara yilin ɣef yiwen unaẓur yettwassnen s waṭas s yisem Ayt Meslayen. Ayt Meslayen d yiwen unaẓur yewwin isem n taddart-is. Gar tacciwin, ad twalim yeɛni azal i iteg unaẓur, lukan ahat s wacu i tezmer ad tettwassen taddart neɣ taɣiwant neɣ tamurt s unaẓur, s tẓuri. Llant tmura, nezmer ad d-nini nṭalent, maca s yisem-nni unaẓur, tin i tt-id-irefden. ama d taddart, ama d tamurt, nezmer ad d-nini, ma neddem-d kan, melmi kan i yewweḍ leɛfu Rebbi, l'Afrique du Sud, c'est grâce à Mandela. Ma neddem-d l'Inde, c'est grâce à Gandhi. Ar taggara, inaẓuren-agi n tmurt n Lezzayer, aladɣa inaẓuren n teqbaylit, s yismawen-nsen i d-teffeɣ taddart, i d-teffeɣ temnaḍt, i d-teffeɣ tmurt si tatut. Yidir At Ḥebbuc, s yisem-is aḥeqqani, ɣas ulamma ma ur d-iǧǧi Rebbi ad skiddbeɣ, mačči Yidir isem-is, waqila Ɛemran. Di lekwaɣeḍ isem-is Ɛemran At Ḥebbuc, deg yiwen wedrum, xaṭer bnadem ilaq ad iruḥ s ṛṛuḥ s lqay. S lqay. Deg yiwen wedrum At Jmaɛ i yellan di taddart At Meslayen, adrum-nni yuɣalen ass-a d taddart, si temẓi yal tikkelt yettimɣur yettnerni, akken i yennerna ccan unaẓur, i d as-yesnerna ccan i taddart-is s tɣiwant yakk tmurt. Yidir At Ḥebbuc neɣ Ɛemran At Ḥebbuc ilul ass n tlata deg unbir, 3 novembre 1944. D win yellan di tsuta n Lewnis Ayt Mengellat, Maǧid Ɛacir, Yidir, Ɛemmar Sɣir, Ɛetmani, d wiyaḍ akk, atnin kra llan atnin d akkana, ddren, ad asen-nessirem teɣzi n leɛmer, ɣas akka ur ten-id-nebdir ara, atan da yeṭṭef-d ṭṭerf-inna, Amejgu Mexlufi, Amejgu akka i d-yeṭṭef si tama-inna, sya nesɛa Waɛzi Muḥend Ameẓyan, Buric, Ɛacir Maǧid, Ḥali Ɛli, d wiyaḍ akk ad yessurfen, Rabeḥ Uferḥat, mačči d yiwen, Allah ibarek, i wakken ad t-id-nebder. Netta, Yidir At Ḥebbuc, neɣ Ayt Meslayen, neɣ Ɛemran At Ḥebbuc, d win i d-yufraren di tẓuri taqbaylit s ccna-ines, aladɣa s tezlatin-is. Ur yeǧǧi ama d tameṭṭut imi yerra tajmilt i tullas akk n taddart-is. Ur yeǧǧi tawacult, tayemmat neɣ tababat, ababat, anwa ur necfi, anwa ur nesli i tezlit A lmut taɣeddart, ayɣer tewwiḍ yemma? Yemma, dinna tezmer ad tettwaḥsab tayemmat i k-id-yurwen, akken daɣen tezmer ad tettwaḥsab tayemmat i k-id-yefkan, yeɛni, tutlayt-inek d idles-inek. Nekkini ur ssuguteɣ ara awal, ɣas Yidir At Ḥebbuc yemmut ass n 21 deg duǧember 2000, 21 décembre 2000, nekkini ar ɣur-neɣ akk ad nini Yidir mazal-it ur yemmut ara. Mass Wazid Muḥend Ameẓyan, s yisem-ik d anaẓur, d acu i d tamuɣli-k ɣef tejmilt-agi i d as-yuɣalen i ucennay ameqqran Ayt Meslayen? I neẓra belli il n'a pas vraiment un style particulier parce que c'est un chanteur qui a touché pratiquement à tous les styles i yellan existants di lweqt-is. D acu i d awal-ik ɣef wannect-agi a Mass Wazid? Eh ben, azul fell-awen, azul akk i wid i d-ismeḥsisen lawan-agi, di kul mkan, di kul tama n ddunit. Ma d-iniɣ, ad rreɣ tajmilt i wid yettarran tijmilin. Xaṭer madam nettmekti-d, nettarra tijmilin i wigad i yuklalen, automatiquement ad tili une relève en force. Tagi d ayen yessefraḥen, d ayen i ferḥeɣ. Et surtout ma d-naf yiwen unaẓur yecban Yidir Ayt Meslayen, fell-as yeɛfu Rebbi. Ayagi d ayen, yeɛni, yessefraḥen aṭas. D acu ad d-iniɣ? Acu tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ? Yidir Ayt Meslayen, Yidir, icerk-ik ixeddim yid-s a Mass Wazid neɣ ala? Est-ce qu'il a pas asmi kent-cerkent akka i tmeɣriwin? Yidir tcerk-iyi, icerk-iyi waṭas yid-s d tegmat. Timeɣriwin, ad k-d-iniɣ, j'ai jamais eu chance ad xedmeɣ yid-s tameɣra, neɣ ad ɣenniɣ yid-s, xaṭer asmi d-wwḍeɣ nekk ar ccna, bdiɣ ufrareɣ ciṭuḥ di ccna, lewhi seg 70, gar 70 d 80, yeɛni 75, 76, déjà netta yuɣal d aɣrib, iruḥ dagi tmurt, nekki kkreɣ-d dagi. Donc, Ayt Meslayen, meḥsub ur tecrik ara aṭas lxedma, mais aṭas n tegmat i ɣ-yescerken. Donc, ayen yeɛnan ccna, ad ǧǧeɣ kan tuɣac-is mazal ddrent, xas netta yeǧǧa-yaɣ akka physiquement, tuɣac-is ddrent i lebda. Je tiens à dire quelque chose qui est très important pour moi. Asmi bdiɣ ḥemmleɣ Ayt Meslayen, amek i t-ḥemmleɣ aṭas. Yella d yiwen n ilemẓi, am nekkni yakk, nella akk d ilmeẓyen, nḥemmel akk tuɣac-is, nḥemmel. Meɛna zzyada n leḥmala ɣur-i, zzyada n leḥmala ar les militants yellan, ar les militants n yidles n lweqt-nni yellan yeddafaɛen ɣef yidles amaziɣ. Anda yerna ɣur-neɣ akk leḥmala, kif ɣad, asmi anda yerna aṭas n leḥmala ɣur-neɣ, ma tecfam, di 76, tella yiwet n la radio, qqaren-as Radio Tanja, di Lmerruk. Fkan, yella Bisaɛud Muḥend Aɛrab, fell-as yeɛfu Rebbi, ula d netta ad s-nerr tajmilt, axaṭer d baba-tneɣ, d jeddi-nneɣ, d netta akk i ɣ-isfaqen, i ɣ-illin allen-nneɣ ɣer yidles, ar tmaziɣt, ar tmurt, ar lemḥibba n tmurt. Donc, yella Bisaɛud Muḥend Aɛrab, yella yesɛa yiwet n nnuba dinna. Waqila tikkelt i ccher neɣ tikkelt i ssmana, ur cfiɣ ara. Découvri-d Yidir Ayt Meslayen avec sa chanson revendicative, Ɣummen-aɣ iṭij s uɣerbal. Alors, nekkni akk s ilmeẓyen n lweqt-nni iḥemmlen tamurt, iḥemmlen tamaziɣt, ayagi d ayen i ɣ-d-yernan yakk n wafud deg-neɣ mi ara nsel i taɣect-nni, Ɣummen iṭij s uɣerbal. Dagi nefhem belli d yiwen umilitant i yecban les militants n tmaziɣt, les militants n tugdut di lweqt-nni. Donc, deg wass-n yerna aṭas nefhem belli Yidir Ayt Meslayen d yiwen umilitant aussi, yenna-t-id, alors que la radio-nni ma tecfam, c'est la radio Tanja i d-nniɣ. Donc, taɣect-agi lweqt-nni ur telli ama di le commerce, ur telli ama di les radios, tettɛedday ara di les radios algériennes. Alors, yella yesɛedday-itt-id kul nnuba Bisaɛud Muḥend Aɛrab. Hata d acu i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef Yidir. I tura bac ad d-iniɣ akk acu ssneɣ ɣef Yidir, ad ǧǧeɣ kan, llan aṭas n wigad, llan imeddukal nniḍen. Imeddukal nniḍen ad d-rnun cwiṭ, i tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a Mass Wasif Muḥend Ameẓyan. Ḍeggren deg uḥemmal, aceqquf ur yeddi deg gma-s. Acu i d awal-ik ilmend n tejmilt-agi i d as-yuɣalen i ucennay ameqqran Ayt Meslayen, imi d yiwen ucennay ur neẓra ara, neẓra belli ur yesɛi ara kan un style particulier, nni-ines, imi il a touché pratiquement à tous les styles i yellan di la chanson. Acu i d awal-ik ɣef annect-agi? Yeɛni, ad k-d-iniɣ, Ayt Meslayen, il a touché à tous les styles, xaṭer c'est un bonhomme i iruḥen ar ccna, iruḥ ar ccna seg wul, u iḥemmel ccna, u iɣuleḍ daɣenni, u d lɛebd yettnadin, inuda, asmi yella dagi di Lezzayer, iwweḍ ar Fransa daɣenni, inuda, ixdem lmoderne, ixdem f tayri, ixdem f ddunit, ixdem f kullec. D lɛebd yeɛni zemren ad k-d-iniɣ kra n l'hommage i s-xedmen, i kra n ala xaṭer yeǧǧa-d quand même agerruj, c'est un des grands chanteurs, cekkreɣ aṭas nekkini. Tanemmirt-ik a Mass Ɛacur Majid. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur ẓriɣ ara ma yella tesɛiḍ akka abaḍ ismektiyen i tzemreḍ ad d-tesmektiḍ ayen i d-icudden, icerk-iken kečč d ucennay Ayt Meslayen. Nniɣ-t-id lina, ma tella dinna, Ayt Meslayen, c'était nekk i yefkan, ki s-ixedmen le coup d'envoi à la carrière artistique-ines. En 71, aḍebsi i yexdem amenzu, Lpari d lɛib fell-am, tḥemmleḍ-iyi, ḥemmleɣ-kem, d nekk i s-ixedmen lɛud, xaṭer Yidir lweqt-nni, il maîtrisait pas l'instrument. Asmi yettɣenni, yettɣenni, il a une belle voix, ixeddem tamedyazt, walakin ur yekkat ara l'instrument. Alors nekkini, ssneɣ akk le répertoire-ines, donc zemreɣ ad k-d-iniɣ, anda lliɣ illa, ma yella ttqellibeḍ Yidir, ad tafeḍ akk yid-s. Nezdeɣ akken, nxeddem akken, armi qrib lxedma, nescompose akken, nettenregistre akken, nruḥ akken, armi iruḥ ɣer Fransa en 76, umbeɛd ttruḥuɣ ɣer Fransa, ttẓerreɣ-t, ma ttruḥuɣ les congés, ma ttruḥuɣ congé, et je l'ai perdu de vue, c'est 87, on s'est plus revu. Tanemmirt-ik a Mass Ɛacur Majid, ur ẓriɣ akken ad k-d-rnuɣ yiwen usteqsi nniḍen. Wagi d ayen d-icudden s ayen i d-tenniḍ tura d ahiwsawen di tzeqqa, tenniḍ-d belli lmusiqa n lmut taɣeddart d lmusiqa n yiwet n tezlit si tezlatin-nni-inek déjà i yettwaskelsen déjà. Exactement, yernu zemreɣ ma yella yewwi-d ubrid ar dagi ar axxam n radio, ad d-awiɣ le 45 tours, xedmeɣ yiwet taɣect zik, qqareɣ-as acu rebḥeɣ di ddunit, tekter-iyi di lemḥan. Lmusiqa, c'est une musique triste. Yidir ixdem-as isefra, yiwwas nna akken nezdeɣ akkenni, mačči d Ṛeḥmani yettruḥun ar dinna, anda nezdeɣ akken. Iruḥ ixdem les paroles-agi, nettqellib lmusiqa, nniɣ-as a Yidir, ilaq-as lmusiqa sentimentale, xaṭer la chanson, elle parle de la mort, elle parle de la séparation. Ur nufi ara lmusiqa ad s-nqelleb, ufiɣ la musique-nni, nniɣ-as a wdi, c'est une ancienne chanson, ɣennaɣ-tt deg ɣennayen uzekka en 67. Mais tella di 45 tours tura, attan ɣur-i deg uxxam, lukan ad tili l'occasion ad d-ṣubbeɣ, ad tt-id-awiɣ ɣer la chaîne-agi ad tt-twali. Nniɣ-as xdem-as lmusiqa-agi ad d-tezg swaswa. Ma yuɣal xdem-as lmusiqa-nni, ixdem les paroles, yefka-as lmusiqa, ixdem. D acu i d-nniɣ lina? Akken i d-yenna winna d isem-is Mhenni Budin. Ufan ma yili yiwen idder ad d-yini le contraire, ad d-yini est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que d lekdeb, xaṭer tura ma yemmet yiwen, ad s-xedmen tajmilt, tzemreḍ ad d-tiniḍ nekk i s-ixedmen akka, d lekdeb. De toute façon, une chose est certaine, a win testeqsaḍ dagi, atan Sɛid Friḥa, atan d Ḥusin Buric, ini-as anwa i iɛawnen Ayt Meslayen. Akken c'était le seul i ixelṭ mliḥ, c'était le seul ukud i yexdem aṭas, c'était le seul i yessnen répertoire-ines, et je n'ai pas regretté de l'avoir connu, c'est un grand, et ttmenniɣ-as ṛṛeḥma deg ass. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Ɛacur Majid, barakallahu fik, merci. Soyez les bienvenus à cet hommage. Tura on va repartir, ad nuɣal ar deffir, à 42 ans. Tagi d taɣect i yexdem d tamenzut, Ayt Meslayen, en 1971. والصلاة والسلام على رسول الله. Lxir fell-awen a tajmaɛt lxir. Lɛeslama-nwen akk akka d-neddukel ɣer dagi, lɛeslama-nneɣ. Ma ulac uɣilif, uɣeɣ tanumi mi ara ttmeslayeɣ i wakken ad d-rebḥeɣ aṭas n lweqt, u ad ssiwḍeɣ d acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣer umkan i d as-ilaqen. Nnumeɣ, ḥemmleɣ ad hedreɣ aṭas ma yella akkagi d lǧameɛ, s lqafya, i wakken ur ṭṭewwileɣ ara deg wawal. Argaz-agi i ɣ-d-isemlalen ass-agi ɣer dagi d yiwen ufennan yesɛan lqima-ines, mačči d ayen i yezmer bnadem di 5 dqayeq ad tt-id-yessefhem. Lameɛna nezmer ad d-nḥawec kan akkagi sya u sya, acu ara bɣiɣ ad d-iniɣ. D aṣebri, d aḥedri, d mmi-s idurar leḥrur, d imserri, yedda ɣef wudem-is nnur. Yezɛem, yerna lefhem, iɛac d aḥur mi meqdur. Ayt Meslayen, Yidir, akken i s-nessawal di taddart i yettwassen, yuɣal yettwassen ula anda nniḍen s yisem-agi n Yidir, netta di lekwaɣeḍ isem-is Ben Ḥebbuc Ɛemran. D yiwen wergaz iḥemmlen tamurt-is, yettaken azal i tmurt-is, yesɛa tismin ɣef tmurt-is. Annect-agi yessaweḍ-it ula d isem, issi ara yexdem amecwar-ines n lfen yextar-it, isemma isem n taddart-is, Ayt Meslayen. Mačči d ayen i nezmer ad t-id-neḥku s ttfaṣil, lameɛna akken, yeɛni, i yeqqar ccix-nneɣ ameqqran, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ccix Sliman Ɛazem, yenna-k: "Tura zzman yefḍeḥ, kul ḥaǧa tenẓer, lbaḍna n ṣṣbeḥ tameddit teḍher, kellex neɣ nṣeḥ, rwel neɣ ḥḍer, ayen yellan d ṣṣeḥ iban am lefjer." Di taggara, amek i tt-ixeddem? Abrid k-ihwan ɛnu, tutub neɣ kfer, kulci yesɛa ttbut d lxir neɣ d ccer. Argaz, tameṭṭut, meẓẓi neɣ meqqer, mi ara d-tas lmut, lfeɛl-is ad d-iḍher. Yal tazwara tesɛa taggara. Lameɛni, ilaq ad neḥṣu, uqbel ad nebdu amecwar di tazwara, ad nextir d acu n ubrid iɣer ad naweḍ ɣer taggara, i s ur nettendemmay ara. Argaz-agi yenneɛtab, yelḥa, inuda, yessen, u d yiwen wergaz yettqadaren, yesɛa leḥdaqa, yesɛa, yeɛni, yiwet ssira, vraiment, akken i qqaren s trumit, d ayen yesɛan azal d ameqqran. Ula ma d lemxalṭa ur yettxalaḍ ara aṭas, aṭas n lɣaci, ḥaca win ara t-iqesden, u kra n win ara t-iqesden yettqabal-it-id s wudem n lɛali. Wagi d zzman n qalu qal. Qalu qal, wagi d zzman n qalu qal. Rran ssira uɛawdiw d aqlaqal, wa mtal ɛuqal. Rran ssira uɛawdiw d aqlaqal, wa mtal ɛuqal. Ad yini yiwen di ddnub-is, ad nadin amek ad cewwlen, ad cettmen di leɣyab-is, ur yelli d wid yuklalen. Ad yini yiwen di ddnub-is, ad nadin amek ad cewwlen, ad cettmen di leɣyab-is, ur yelli d wid yuklalen. Ḥaca lekdeb yesɛan lecɣal, kul wa amek yessawal. Ḥaca lekdeb yesɛan lecɣal, kul wa amek yessawal. Qalu, qalu. wagi d zzman n qalu qal. Qalu qal wagi d zzman n qalu qal. Arna ssira uɛawdiw d aqlaqal, war talɛuqal. Arna ssira uɛawdiw d aqlaqal, war talɛuqal. Dda Rabeḥ Uferḥat, awal-ik ilmend n tejmilt-agi i d as-yuɣalen i ucennay ameqqran Ayt Meslayen. Di tazwara, azul d ameqqran u tanemmirt i Radio Yani, nettmenni-as teɣzi n leɛmer. Quoique hedreɣ déjà akked radio-agi, nemyussan à travers internet. U ass-agi, acu ad d-iniɣ, Ayt Meslayen Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. D yiwen ucennay yuklalen tajmilt-agi. U tajmilt nniḍen, tajmilt tameqqrant aussi i uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, d nettat ara ixeddmen tijmilin-agi, ara d-yettmektayen inaẓuren-nneɣ, tawacult n tẓuri s umata, d ayen yessefraḥen, ama d wigad i iɣaben fell-aneɣ, ama d wigad mazal ddren, s teɣzi n leɛmer-nsen. Donc, ass-agi nefreḥ, xaṭer Yidir, akken i d-nniɣ di tazwara, yuklal tajmilt. Nexdem-as yakan yiwet, tikkelt-nni mačči weḥd-s, mais tikkelt-agi atan nexdem-as weḥd-s, ahil d amerkanti, usan-d inaẓuren s ṭṭaqa, imawlan isallen, leḥbab, tawacult, arrac-nneɣ ṣubben-d akk si tudrin, akken ad d-nmekti acennay-agi i d-yewwin lḥaǧa zeddigen i teqbaylit, ayen yecna akk zeddig, d aḥbib, d aḥbib n temẓi, d aḥbib n ccna, aṭas n tmeɣriwin, aṭas les spectacles i nxeddem akken lwaḥid. Et c'est un devoir, nekkni d lwajeb fell-aneɣ ass-agi ad d-nas akken ad t-ncebbeḥ, ad s-ncebbeḥ ccɣel n tmeɣra, xas ulac-it gar-aneɣ, netta yella, mazal-t deg wulawen-nneɣ, mazal-t deg wallaɣen n lɣaci, u nekkini ɣur-i lamči d, ɣur-i d tameɣra, lamči d leḥzen, yella ciṭuḥ-nni le côté n leḥzen, mais ɣur-i nekk wellah am akken d tameɣra, imi je sais qu'ass-agi, ma la ɣ-d-yettmuqul, atan sennig-neɣ, ɣ-d-yettmuqul, yefreḥ amči d kra. U s lɣaci-agi akk i d-yusan irkelli, s wayes ara tecbeḥ tmeɣra n wass-agi, tejmilt n wass-agi, s kunwi s imawlan isallen, s wigad yakk i d-yefkan afud, i d-yefkan afus, akken tajmilt-agi ad tɛeddi akken i tt-nebɣa. U tanemmirt tameqqrant i kra n win i d-yusan, u ncallah ahil ad ikemmel s lferḥ, akken igerrez lḥal. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-inek. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Rabeḥ. Merci. Mass Ḥelli Ɛli, awal-ik ilmend n tejmilt-agi i d as-yuɣalen i ucennay ameqqran Ayt Meslayen, umi neẓra belli d akken d ameddakel-ik. D ameddakel-ik deg umecwar n lfen. Meslayen d gma, mačči xaṭer nniɣ-t-id llina, ala ayen akkenni iḥermen i ɣ-ifarqen. Aṭas n umecwar i d-nusa, i d-nekka, i necna, nenneɛtab, ila nefreḥ, ila neqreḥ, ad ttmecaqlen, mais d argaz, acu ad d-iniɣ, c'est, on a été toujours unis. Ad nennaɣ tameddit-nni, azekka-nni ad nuɣal, y a pas de problème. Mais amennuɣ-nni d-yettawin ayen yelhan. Nous, d'ailleurs, acu ad wen-d-iniɣ, la dernière fois deg ẓriɣ, neqqim waḥed acḥal, tɛedda 18 n sna ur nemḍir ara. Bac qad ar ɣur-i, nemlal, nruḥ ar ɣur-s s axxam. Nemlal, d'ailleurs, 6 mois après, mbeɛd yewweḍ leɛfu Rebbi. Mbeɛd, ini ẓriɣ belli akka il est bien, mais ini ẓriɣ, il a découvert une tqemmict, dɣa Muḥ d anda i yella. Ini-as a baba, ini-as neqqim waḥed 5 dqayeq akken ur nehdir ara. Ini-as a mmi, ini kan i d-awen ḥellali tura. Ini-as a mmi, wellah ar t-jmeɣ, nekkini yufa-d lḥal tama i s-lliɣ. Fell-as yeɛfu Rebbi. U mazal, mazal lxir, mazal, lḥemdullah ya Rebbi, ɣas yemmut yeǧǧa-d isem-is. Asmi t-nenṭel i dilu. Kan yiwen n wawal kan akka, sɣur-i. Iḥemmel awal-agi, d taɣect lameɛna ad t-id-iniɣ d awal. Ssawleɣ. Ssawleɣ ur yi-d-terriḍ awal. Truḥeḍ dayen ur ẓerreɣ udem-ik. Fell-ak ziɣ yuɣal wakal, ula ansi d-ɛedda ṣṣut-ik. Mi ssawleɣ, ɣur-i yefra, amzun tga di sxabal. Tiṭ teẓra ayen ur twala, ccbaḥa-k tban-d am zal. Axxam-ik ziɣ d aẓekka, ssawleɣ ur d-terriḍ awal. Akken xedmeɣ mačči akken, akken lhiɣ tikli-w teɛwej. Ṣebreɣ ḥemlen-d isabben, glan-d ula s umurej. Tenniḍ ṣber i lemḥayen, i lehna si lḥeqq igeǧ. Bɣiɣ ass-a yi-d-waliɣ, ad yi-d-tesmektiḍ ma ttuɣ. Gar-aneɣ deg uxxam ad tiliḍ, ad d-tiniḍ ar da taruɣ, ad d-tafeḍ ayen ur d-teččiḍ, ad yi-tḥiwteḍ ma ara ttruɣ. Temdel tewwurt iceṭḥen, yeḥzen umɣar di tesga. Thudd lḥara ɣlayen, ula anda iruẓ ṭṭaq. Yeɛya wul yessaramen, iɛetteb ur iɣellet ara. Ssawleɣ, ur yi-d-yerri awal. Merci. Yeɛni, d acu akka i d-meslayen, donc, netta di lweqt-nni, yesɛa une chanson, ttḥibbiɣ-tt ad nexdem i Paris, s ɣenni-yi-tt-id. Yeqqar-as, ɣenni-yi-tt-id, yeqqar-as, lxyal-im giɣ-as leqrar. Voilà. Ɛla kulli ḥal, wagi ma ɛeddiɣ ad ɣenniɣ, yeṭleb-iyi-d taɣect-inu, yeqqar-iyi-d taɣect-inu, yeqqar-as, ttruɣ ɣef temẓi-w tfut. Donc, akken ad d-ɣenniɣ, lxaṭer-nwen, merḥum. Azul fell-awen. Ayt Meslayen, fell-as yeɛfu Rebbi, mačči d lɛebd ara yemmten. Axaṭer, am akken qqaren, lweqt d abelheddar, ihedder-d mebla ma nesteqsa-t. Ayt Meslayen, nekk win yecban, kkreɣ-d s tezlatin-ines. Tuɣac-ines zik ḥefḍeɣ-tent, akken qqaren, seg wul akken mi llant. Win yecban, sriɣ aṭas ayagi sriɣ tajmilt, imi d acennay ameqqran, i ttqadareɣ mliḥ mliḥ. Tagejdit di lfen n teqbaylit. Tijmilin lhant, acu kan ma ad tent-nexdem, a wi yufan ad tent-nexdem akken yecbeḥ lḥal. Ma bɣiɣ, akken qqaren, ttanṭaqeɣ s yiwen umeslay, xdem akken lɛali, ma ur xeddem ara akya. Akka, asmekti yelha, tennam lahat wigi, wigad yecban akk Ayt Meslayen, d tilisa n lfen neɣ deg yidles n teqbaylit. Tekker-d yeɛni ssuta tajdidt, ur ssinen ara akk wigi-nni, ilaq-aɣ ad ten-nɛawen, ilaq-aɣ ad sen-nemmel tilisa yecban Ayt Meslayen. Rebbi gma ay d-luleɣ. Sidi baba i s-ikkren. Deg Rebbi gma ay d-luleɣ. Sidi baba i s-ikkren. Lxir-nwen ar d awen-t-rreɣ. Ah, lwaldin-iw ɛzizen.